He āhua rerekē ngā tūranga mahi a Pierre Vermont i roto i ngā tau. Kua toro te ringa o tēnei uri o Rongomaiwahine ki ngā mahi hoahoa hōtaka rorohiko me te kaipāmu kau hoki. Nāwai, nāwai, kua āpitihia te mahi poroporo kaupeka rākau ki taua rārangi mahi. Ā, hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, kua noho a Pierre, e 53 tau te pakeke, hei tauira mō te whakataukī kāore he mutunga o tēnei mea te ako pūkenga hou. Nama noa iho tēnei mea te taipakeketanga. Here it comes. Kei te ohorere tōku wairua, e tino pai, e tino pai tōku āhuatanga i mutunga o tēnei teitei i whakahinga ai. Kua puta te ihu o Pierre Vermant i te tohu poroporo kāpeka rākau i te whare takiura o Manukau. Ko ia te kaumātua o tana rangapū me te aha kua piki tūranga tonu tēnei uri o Rongomaiwahine. Ko tēnei ngā tangata, ko Tree Fellas, ngā tangata tino hohonu ki te mahi whai rākau. I roto i ngā tau arā noa atu ngā ara kua takahia e Pie. He mātanga rorohiko, he kaimahi ngahere, he tangata miraka kau taka rawa mai ki ēnei mahi. Arā te kōrero he tangata pukenga rau. Ka hā muri ake nei. Oh well, e kai te piki maunga pea. He mea whakangungu a ia e tētahi o ngā tino toki o Aotearoa, e para ana hoki i tōna anō tūāoma ki te ako i te reo rangatira. When you're Māori and you don't have it as a tool like other Māori do, sometimes you can be whakamā to speak and he will only message me in te reo, speaks to me constantly in te reo, so this year he's really been my kaiako and I've been his tauira. Kua koni atu i te 20 tau a Wedding i tēnei rāngai, ka mutu nō mai rā anō te hiahia ōna kia whakaūngia ngā tikanga Māori ki tēnei kaupapa, nā Vermont tērā i whakatinana. This is a real first and it totally won't be a last, this will be something that I just hope carries forward and it's really powerful to have someone like Pierre who constantly speaks te reo Māori, karakia at the start of every lesson just to make sure that we have blessings and karakia whakamutunga at the end of every lesson, so it's just really important that we instill those into the course. Kua tae mai te wā me te hoki mai au ki Te Māhia. Kei te tautoko ngā rangatahi, kei te tautoko ngā tangata e noho ana ki tērā wāhi. Hei te marama e tū mai nei whakawhiwhia ai te rangapū nei ki ā rātou tohu poroporo kāpeka rākau. 53 going 54. Not many go up there high, my boy. Te Okiwa McLean, Te Karere.